Үзінчәлікілі күшілі таушылы Люция Хавизова Қызылярдан келген. Балашақтан оқ, өзімні әнейден күшкен нем, мұң бөлен яшайым енді мен. Біздің әне бек мұңлы жырлайдырайы қазір өзім. Үрем сәхнеді Қызылер ауылында шыл қатнашабыз енді. Балқыш фестивалына біз бір 3-4 мәртебен әбірінің қатнашамдыр. Мұң менім бір вақытта да өзімнен қалмады, мен қойда әшіләсім де жырлайдырым. Факел Захретдиновқа 75 еш, оның бар ғымыры ұзын еллар білен дейлі. Ол ұзақ еллар автобус шоферы болып үшіләген. Thank you.
Мин вот последний, скажем, 8 жил, она у нее пошла. Легу не дрим, ну, не пришлось. У нас она коренапкана, у ней конкурс тогда участвует, я пошла. Ярмакейда, между прочим, за Баблой выступил и взял 3-е место, Иковский район. Да. Так. Он наш мандат уже Баблода вступает, Файзулла Туишев на мне влавит, это отбор. Он да, бірінші орын алып Қазанға іліктім. Ну, барып болмады Қазанға. Октябрьскіде постоянно вступайды. Гармоншыларыңы яратасыз енді шылай бит. Башқаларыңыз қорайсыздыр бит. Ну да, мына бүгін нықлап ойнап болмады, потому что после аварии қолдар нықлап ішілемей. Шыңарға уже күшіліп күне ойнады мені. Рахмат сізге. Бек әйбат, матур. Мына шында келіп бір ойнап кетсең, бір-екі, бес, екі ғана түгел, түсті, оның жылап уже өзіңді жақсы көресің. Бүтін сиырлар, бүтін нелер бітті. Фейм һәм Рәмзия Шанышевлар жюри алдында айрым ғана түгел парлап та шығыш жасадылар. Yeah.
почти жылай башлады. Ну, бізің өшкенші ол жылайдыр енді, жылайдыр е, олан мен де жылай, мен гармонда ойнайдыр ем. Онан біргелесіп жылай башлады. Соған түрлерді қоташы башлады, енді мен баулы соған түрлерінде де басты постоянны қотнашып келеміз, енді мен соған түрлерді келеміз. Бұл мәді кәнішті, егерек тіл қотнашай едік. Призлы орын нарлай едік бізді. Мен гармонда ойнап, ол жылай мен жылай. Сіз де болашақтан жырлайсыз ма екен? Мен болашақтан жырлаймын, мен әкелерім жырлаймын. Күйеуге шыққанша Октябрьский шәһәрінде сонда шырға келдім, сонда Рипа Шеровның ансамблінде, Дұсақ ансамблінде ердім, еш шапта енді. Аннан бәлі бабалар өскенше деп, әзгіне жырламай тұрдық, аннан тағы жырлай башладық енді, шолай болды біздің. Қауманда жырлайып, Үйде де жырлап ересіздер бетінде шылай ойын. Түрлі вақытлар бұла енді жырлаған вақытта бұла. Гармонын алса фәйім қошылып жырлай өзі жырлаймен де ең қай вақытта түрлі вақытлар бұла. Ну жырлағаш өзіңа біне нендейдір жеңгілілік ол жыр. Көңіл көтеріліп кетті, онан жыр әзгіне жырламай тұрса, бір түрлі тегі шир кебі бұл. Жыр, шир кебі. Thank you.
Участники очень активны, и все старались. Мы очень благодарны за это. Номера все на хорошем уровне. Были, конечно, немножко дочеты. Хотелось бы, чтобы у кого-то костюмы были ярче, у кого-то там где-то со звуком чуть-чуть хотелось каких-нибудь динамических нюансов, может быть. Но в целом все молодцы. Очень приятно было слушать, смотреть, наслаждались. Фестивальнің зоны этабы Әлімет шәһәрінде ұзашақ. Тебя дождутся. Когда купил автомобиль, не получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойно нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. ГИБДД. Всегда в настроении. ГИБДД. Возьму и наберу. ГИБДД. Транспорт и вождение. ГИБДД. На госуслуги.ру. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – встать на правильный и безопасный путь.
погуляй со мной, пожалуйста. Когда я был в твоем возрасте, я был самостоятельным. Иди сам погуляй. Любовь и внимание не должны ослабевать ни на минуту.